Һәр бер кеше ерҙә берәү генә. Берәү генә уның ғүмере, һәр кемдең дә тик үҙенсә генә быҫҡып йәки баҙрап яна ул. Яҙмыш усағының күмере. Хәйерле кис, хөрмәтле уҡытыусылар, уҡыусылар һәм тәрбиәселәр. Бөгөнгө көндә беҙ ошондай үҙебеҙҙең күренекле шәхесебеҙ Башҡортостан Республикаһының беренсе президенты Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимовтың хәтер кисәһенә йыйылдыҡ. Шуға күрә бөгөнгө кисә беҙҙең официаль рәүештә түгел, ул әңгәмә рәүешендә барасаҡ. Һеҙҙең әүҙем ҡатнашыуығыҙ һорала. Һаумыһығыҙ, сәләмләйем һеҙҙе. Хәйерле кис! Нисек килеп еттегеҙ? Хәлдәрегеҙ нисек? Уҡыуҙар нисек? Яҡшымы? Бына артта торған ҡыҙҙар бигерәк ныҡ ҡысҡырҙы. Һеҙ аяғына баҫҡан аяғына ҡысҡырағыҙ. Ултырырға урын юҡ бына һеҙгә. Ярай, улай бик яҡшы. Шулай итеп, хөрмәтле беҙҙең ҡатнашыусылар, бөгөнгө кисәне башлап ебәрәйек. Ул да булһа беҙҙең шәхестең тормош юлы, баласағы менән яҡындарының таныштырып киткән беҙҙең видео яҙманы ҡарайыҡ. Рәхим итегеҙ. Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов 1934 йылдың 7 февралендә Күгәрсен районының Тәүәкән ауылында донъяға килә. 7 йәше тулған Мортаза нәҡ һуғыш башланған йыл беренсе синыфҡа уҡырға бара. Башланғыс мәктәпте 1945 йылда тамамлай. Ә инде 1952 йылда ул 7 синыфты уңышлы тамамлай һәм Өфө нефть техникумына уҡырға инә. 1956 йылда йәш белгесте Өфө нефть эшкәртеү заводының операторы итеп тәғәйенләйҙәр. Беҙҙең слайдҡа ҡараһағыҙ, уларҙың бөтә тормош юлы сағыла, шуға күрә иғтибар менән ҡарап барығыҙ. Производствонан айырылмайса, ул нефть институтын тамамлай, үҙенә тапшырылған эште еренә еткереп эшләүе, ҡатмарлы аппараттарҙы, установкаларҙы тиҙ үҙләштереүе, эштәрҙе ойоштороу белеүе менән һөҙөмтәһендә Мортаза Ғөбәйҙулла улы карьера баҫҡыстарынан сағыштырмаса тиҙ үрләп китә. 1960 йылдан һуң ул нефть эшкәртеү заводында установка башлығы, цех начальнигы урынбаҫары, баш инженер урынбаҫары, баш химик вазифаларын башҡара. Ә инде 1977-1986 йылдарҙа ошо уҡ заводтың баш инженеры, ә 1986 һәм 90 йылдарҙа директор булып эшләй. Шул осорҙа ул Хеҙмәт Ҡыҙыл Байрағы 1986 йылда, Почет билдәһе 80 йылда ордендары менән Башҡорт АССР-ның Юғары Советы Президиумы, СССР-ҙың нефть эшкәртеү һәм нефть химияһы сәнәғәте министрлығының почет грамоталары менән бүләкләнә. Ул нефть эшкәртеү өлкәһендә 50-нән артыҡ асыш яһай икән. Уға РСФСР-ҙың атҡаҙанған рационализаторы, Башҡорт АССР-ның атҡаҙанған нефтсе тигән маҡтаулы исемдәр бирелә. Үҙен тик производство кеше тип иҫәпләп, Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов ул ваҡытта сәйәси эшкә ул хәтлем иғтибар бирмәй, тик үҙ эше менән генә, химия өлкәһендә генә. Шуға партия сафына ул 45 йәшендә генә тик ҡабул ителә. Шулай итеп, ошо урында, хөрмәтле беҙҙең ҡатнашыусылар, һеҙҙең өсөн генә беҙҙең музыкаль бүләк. Беренсе номерҙан береһе, ул да булһа беҙҙең Аманат инструменталь ансамбле. Ҡул сабып башлайыҡ әле. Тыуған ерем композиция менән ҡурайҙа Илнур Аслаев, баянда Ғәлинур Ҡарасулин һәм Булат Ҡужәхмәтов. Аманат инструменталь ансамбле ҡул сабайыҡ та нығыраҡ, хөрмәтле дуҫлар. Шулай итеп әйткәндәй, беҙҙең Мортаза Рәхимовтың дәүләт башлығы булараҡ вазифаһына аяҡ баҫҡан ваҡытын ҡарап үтәйек әле. Я призван многонационального народа Республики Башкортостан укреплять и защищать ее суверенитет, строго следовать Конституции Республики Башкортостан и законам Республики Башкортостан, гарантировать права и свободы граждан, добросовестно выполнять возложенные на меня народом обязанности президента Республики Башкортостан. Пожелать ему крепкого здоровья и плодотворной работы на благо многонационального народа нашей республики. Әйткәндәй, ниндәй йәш кенә була икән беҙҙең беренсе президентыбыҙ. Шуға күрә, әйткәндәй, хөрмәтле уҡыусылар, һеҙгә беренсе һорауларҙың береһе ул да булһа, кемдәр белә икән 90-нсы йылдарҙағы хәл-ваҡиғаларҙы? Мәктәптә уҡыттылармы һеҙгә? Һөйләмәнеләрме уны? Йоҡлап киттегеҙме әллә? Бына уяна башлаған икән. 90-нсы йылдарҙа бер ҙә белмәйем, ниндәй хәл-ваҡиғалар булғанын. Беҙҙең Советтар Союзы дәүләте менән Башҡортостан Республикаһының барлыҡҡа килгән дәүере менән бер ниндәй ҙә хәл-ваҡиғалар менән берәү ҙә таныш түгелме ни? Бында беҙҙең ҡағыҙҙа яҙылғанса әйтәләр бит инде. Мортаза Ғөбәйҙулла улы власҡа үтә ҡатмарлы, ҡапма-ҡаршылыҡлы 90-нсы йылдарҙа килгән. Ни өсөн ул 90-нсы йылдар беҙҙең ҡапма-ҡаршылыҡлы ваҡыттар булған икән? Белмәйһегеҙме? Кем? Ҡысҡырыңҡырап әйт, тороп әйт, ҡысҡырып. Ҡалғандар белһендәр, әйҙә һинең күп белгән. Әйт, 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 ҡысҡырып. СССР развалился, и поэтому что было ты? Аңлашылды. СССР развалился, поэтому что-то было тип әйтте, но уны былай түгел, шуға күрә әҙерәк тарих биттәренә күҙ һалған ваҡытта 90-нсы йылдарҙа беҙҙең СССР дәүләте ошо беҙҙең донъя картаһынан юҡҡа сыҡты тип күптәр әйтә бит. Шул ваҡытта әйткән булалар, СССР Союзы юҡҡа сыҡты. Шул ваҡытта уйлап ҡарағанда беҙҙең Башҡортостан Республикаһы беренселәрҙән булып бөтөн Рәсәйҙә беҙҙең суверенитетлы республика алған йылдарҙың береһе була 90-нсы йылда. Шуға күрә, хөрмәтле уҡыусылар, шуны иҫегеҙгә һалып ҡуйығыҙ. Бөтөн Рәсәйҙә иң беренселәрҙән булып беҙҙең Башҡортостан Республикаһы суверенитет алған була. Һәм иң беренсе президенттарҙың береһе беҙҙең Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов була. Иҫтә тотоғоҙ, йәме шуны? Эйе, эйе тип ҡуйҙылар. Ярай, ҙур рәхмәт. Шулай итеп әйткәндәй, ҡапма-ҡаршылыҡлы 90-нсы йылдарҙа Советтар Союзы тарҡалып, яңы Рәсәй Федерацияһы ниндәй юлды һайларға белмәгән ваҡытта, ауыр осорҙа ул илебеҙҙең әйткәндәй рулен үҙ ҡулдарына алып, иң яуаплы вазифаларҙың береһен үҙ өҫтөнә ала һәм үҙенең төп маҡсатын республика кешеләренең тормошон яҡшыртыуҙа, Башҡортостанды илдең алдынғы төбәктәренең береһе итеп сығарыуға яңынан көслө команда туплай һәм эҙмә-эҙлекле эштәр алып бара. Был йылдарҙа бөтә өлкәләрҙә лә әүҙем эш ҡайнай. Иҡтисад, сәнәғәт, ауыл хужалығы үҫеше, социаль объекттар һәм торлаҡ йорттар төҙөлә, мәҙәниәт, мәғариф, спорт һәм төрлө тармаҡтар шул ваҡытта яңы һулыш ала тиҙәр. Мортаза Ғөбәйҙулла улы төҙөргә яңынан-яңы ул әйтелә бит, Мортаза Ғөбәйҙулла улы бөгөнгө көндә асырға яратҡан тиҙәр. Ишеткәнегеҙ бармы шул һүҙҙе? Юҡтыр. Асырға яратҡан тиҙәр. Ни өсөн шул һүҙҙе уға биреп ҡушалар? Сөнки яңы-яңы объекттар, яңы мәҙәни усаҡтар, яңы спорт объекттары шул ваҡытта уның ҡулы аҫтында биналар асыла, яңы мөмкинлектәр асыла. Шуға күрә шул ваҡытта ул үҙе йыбанмай килеп шуларҙы һәр береһен асырға ваҡыт таба. Шуға күрә уны ла асыусы тип илан иттеләр. Һәм бына Өфөгә барғанығыҙ булғанда беҙҙең төп шундай биналар бар. Ул да булһа беҙҙең Ағиҙел ярында урынлашҡан Салауат Юлаев һәйкәле эргәһендә урынлашҡан Конгресс-холлды күргәнегеҙ бармы? Конгресс-холл. Торатау Конгресс-холлы. Ана шуны төҙөгән ваҡытта уҡ беҙҙең Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов Әйтеүе буйынса, шул хөкүмәттең әйтеүе буйынса шул бина төҙөлә. Шунан һуң беҙҙең Өфө арена, хәҙерге ваҡытта беҙҙең Салават Юлаев командаһы уйнай. Беләгеҙме шуны? Шул уҡ бина, шул уҡ ваҡытта төҙөлә. Шунан һуң беҙҙең Аҡбуҙат ипподромы. Күргәнегеҙ бармы Аҡбуҙат ипподромы? Бына хәҙер беҙҙең телевидениенан, выездынан күрәтелә, төрлө ярыштар шунда үткәрелә. Беҙҙең хатта баймаҡ ярышлары, аттар барып унда ҡатнашып, беренсе, икенсе, өсөнсө урындарҙы яулап ҡайталар. Шул беҙҙең Аҡбуҙат ипподромын да беҙҙең Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов булған ваҡытта төҙөлгән икән. Ҙур драма театры, Ҡыуатов исемендәге республика клиник дауаханаһы, Өфө аэропортының яңы бинаһы һәм иң ҙур биналарҙың береһе ул да булһа беҙҙең Өфө ҡалаһында урынлашҡан Уралсибтың. Күргәнегеҙ бармы? Ҙур зданиены. Күргәнегеҙ юҡмы шуны? Ана шул беҙҙең Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов булған ваҡытта төҙөлөп ҡалған биналарҙың береһе икән. Төҙөлгән, йүнәтелгән юлдар һәм күперҙәрҙе һанап бөтөрлөк тә түгел. Бына әйткәндәй, бөгөнгө көндә әйтелә бит инде, Мортаза Рәхимов ваҡытында күперҙәрҙең һәм юлдарҙың төҙөлгән һаны, иҫәбе юҡ, тиләр. Ә бына Баймаҡ районына миҫалға килгән ваҡытта, ҡайһы урында шул Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов ваҡытында төҙөлгән беҙҙең күперҙәр бар икән? Кем география менән таныш? Баймак районы ниндәй елга, иң зур елга ага инде? Кем әйтте? Һакмар, дөрес, Һакмар. Һакмар кайда авыллардан үтә? Иң зур агымы хәзерге вакытта безнең шунда, шул авылның эргәһендә һыу һаклагыч төзелгән. Әбделкәримнең эргәһендә һыу һаклагыч төзелгән бармы? Ана шул Мортаза Рәхимовтың эшләгән вакытында эшләнгән һыу һаклагыстарның береһе. Ул да булһа шул елганың аша Әбделкәрим һәм безнең район белән тоташып торган урында Һакмар аша һалынган күперде, ул да булһа шул безнең Мортаза Гобәйдулла улы Рәхимов вакытында эшләнгән күперләрнең береһе. Шуңа күрә, хөрмәтле укучылар, белеп куегыз, безнең районда да шул күперләрнең береһе бар. Ишеттекме? Ишеттек. Мортаза Гобәйдулла улы җитәкчелек иткән чорда Башкортостанда меңләп мәктәп төзелә. Был тиклем дә бар Рәсәйдә 5 ел эчендә, менә безнең республика эчендә генә түгел, ә бөтен Рәсәйдә дә шул хәтле мәктәпләр төзелмәй. Чөнки безнең күп кенә Баймак районының территориясендә, республиканың территориясендә күп кенә яңа мәктәп биналары калкып чыга. Һәр район үзәгендә тирәли физкультура һавыктыру комплекслары төзелеп чыга. Ул менә һеҙгә бөгөнгө көндә спорт менән шөгыльләнергә, йә булмаһа эргәһендә унда төрлө түңәрәктәргә йөрергә һеҙгә мөмкинселектәр бирә инде. Һәм бассейннар бар. Авылларга газ һәм телефон үткәрүгә аеруча зур игътибар бүленә. Ул чакларда булдырылган бихисап колхоз, совхозлар бөгөн һәм авыл хуҗалыгы предприятиеләренең төп билдәһе булып тора инде. Шуңа күрә Әйткәндәй, тагы да иң күренекле урыннарның береһе, ул да әйтелә бит, безнең Башкортостан республикаһын Швейцария белән чагыштыралар. Безнең табигатьтә һеҙ ишеткәнегеҙ бармы шуны? Ни өсөн чагыштыралар икән беҙҙеке? Әйҙә, әңгәмә рәвешендә. Һеҙ миңә яуап бирегеҙ, мин һеҙгә яуап бирәм, шулай барыр. Ни өсөн беҙҙең Башҡортостан республикаһын Швейцария белән сагыштыралар икән? Тәбиғәт матур диләр. Ә кайһы ерҙә һеҙ тәбиғәтте шул хәтле матурлап күргәнегеҙ бар? Беҙҙең Башҡортостан республикаһында, Баймаҡта ғына түгел. Ҡайһы тирәһендә? Баймаҡта ҡысҡырып әйтәһең, ишетелмәй. Таулары матур, урмандары матур. Бөрйән районына сыҡҡанығыҙ бар бит. Бөрйәнде, хатта менә Баймак районының бер як өлешен, әйткәндәй, Белорет районының бер як өлешен безнең Швейцария белән чагыштырабыз. Кап-кара урманнар, япь-яшел яланнар. Һеҙ күргәнегеҙ бардыр дим. Шуңа күрә әгәр дә күрмәгән хәлдә, һич шикһеҙ барып күрергә тырышыгыҙ, яме. Эргәдә генә яшәйбез, шуңа күрә үзебезнең табигатьтең кадерен белеп, һәрвакыт күрергә тырышайык та. Шуңа күрә ул Швейцария белән нимәгә чагыштыралар, чөнки Мортаза Гобәйдулла Рәхимов вакытында безнең Башкортостан республика территориясендә күп кенә һавыктыру йортлары, санаторийлары төзекләндерелә һәм яңадан төзелә. Әйткәндәй, безнең Талкас күленең эргәһендә, Иҫән авылында эшләгән санаторийны күргәнегез бар бит. Менә шул да безнең Мортаза Гобәйдулла улы Рәхимов юнәлеше белән эшләнгән биналарның береһе. Һәм ул унан гына тормай, безнең Янгантау, Красноусол, Асы, Яшел Салкалыгы, Йоматау дигән безнең санаторийда барысы да шул безнең президент вакытында эшләнгән эшләрнең бере икән. Безнең артабанғы слайд килмәһә бит. Менә слайдта күренеп тора хатта безнең Талтак туенның шифрламалы. Бында слайдҡа ҡараһағыҙ, бына ситтән ҡараһағыҙ, бында беҙҙең Баймаҡ ҡалаһында урынлашҡан дүртенсе лицей, бына ситтә генә күренеп ултыра. Шул ваҡытта беҙҙең президентыбыҙ Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов килеп шул мәктәптең асылыуында ҡатнашҡан кешеләрҙең береһе. Иғтибар менән ҡарағыҙ, был тарих биттәрендә ҡаласаҡ. Был беҙҙең һабантуйҙа ҡатнашып йөрөй, 2008 йыл. Председателем Верховного Совета Башкирии. И это стало началом новой эпохи. В стране остро стояла проблема суверенитета национальностей, и Рахимов активно выступал за повышение статуса республики и сохранение независимости Башкортостана от Москвы, считая, что Россия будет сильна, если сильны будут ее субъекты. И в федеральном центре его поддержали. Мы говорим башкирскому народу, народу Башкирии, мы говорим Верховному Совету, правительству Башкирии, вы возьмите ту долю власти, которую сами можете проглотить. 11 октября 1990 года Верховным Советом Республики была провозглашена Декларация о государственном суверенитете. А в 1993-м народным голосованием Муртаза Губайдуллович был избран первым президентом Республики Башкортостан. Торжественно клянусь верно служить многонациональному народу Республики Башкортостан. Его жизнью стала республика. В непростое время ему пришлось стать у руля. В стране царили тяжелые постперестроечные 90-е. Закат социализма, рыночные реформы. Задача перед президентом Башкортостана стояла большая и сложная. Улучшение социальной защиты и создание условий для стабилизации экономики. За несколько лет усиленной работы показатели выросли в разы, и республика вошла в первую десятку регионов Российской Федерации. В районах строились школы, больницы, дома культуры. Развитие села Муртаза Губайдуллович считал одной из главных задач. Каждую неделю он выезжал в районы, чтобы лично обсуждать и решать возникающие проблемы. Я же по району ездил. По субботам, если по району поеду, так весь практически пол района объезжал. У меня было, кому звонил, кого нет. Если куда-то еду, то все главы выходили, проблемы смотрели. Он был строг, когда видел недочеты и безответственность. Его целью было развитие. Развитие науки, транспортной инфраструктуры, сельского хозяйства, здравоохранения, промышленности и производства, привлечение инвестиций и создание инновационных проектов. Решения требовали сотни задач ежедневно. И его двери всегда были открыты, и если возникали вопросы, он всегда помогал найти ответ. А у меня, например, суббота, воскресенье, двери открыты, пожалуйста, приходите по любому вопросу. И указание давал секретаря, наверное, если звонит, сразу пусть приходит. Уфа стала его малой родиной, родиной его семьи и самых больших начинаний. Это родной город, где я работал, рос, поэтому все, какие-то недостатки есть, я тоже переживаю. Уфой надо заниматься, Уфа должна привлекательной. Транспортной системой надо заниматься. У нас маленькие автобусы стоят, вот в Уфе, где я по Первомайской иду, да, целые километры стоят. Пешком же никто не ходит. Городской транспорт надо развивать. Как и все республики, он был предан Уфе. Под его контролем был и урожай, и строительство нового микрорайона в столице. Все мэры, которые были, и с ними каждый день почти созвались, встречались, ездили. Я, например, в субботу, воскресенье всегда брал машину, объезжал город, где чего. Его редко можно было встретить гуляющим по улицам Уфы, но о том, что происходит в городе, он знал всегда. Я машину брал такой незаметный и объезжал везде, всюду вокруг Уфы, где чего, стройки все смотрел. Все знали, что я обязательно объеду Качкаев, потом в понедельник спрашиваю, ну что как? Вот то-то, то-то, то-то. Вот и все. Знал и о нуждах города, о необходимости нового жилья и о том, что при этом важно сохранить памятники архитектуры. Их сохранить надо. Это же история, это память уже. Поэтому я, когда говорят, что архитектура, я всегда говорю, сохранить. То есть, что нужно, денег давайте восстановим. Поэтому, если такую работу проводит, так я поддерживаю. Это правильно. Все разрушать нельзя. Как и прежде, ему важна судьба города. Перед столичным руководством он всегда ставил масштабные задачи, которые помогал решать сам. Должен быть мэр города и президент, это единое должно быть. И отделять от президента, от республики город нельзя. Это единый центр. Успех любого дела он видит в единении, в добром отношении и простом человеческом общении. Общение должно быть. Раньше, наоборот, были как-то общий язык находили, разговаривали. С работы шли, во дворе все видели, знали, кто с работы, кто работает. Каждого ученика знали. Есть у первого президента республики и почетного гражданина Уфы еще один путь к успеху. Люди должны трудиться, от работы никто не умирает. Трудиться люди должны. Этому пути Муртаза Губайдуллович всегда следовал сам. Ҡул сабайыҡ, хөрмәтле дуҫтар, ошо урында сәл ҡарап әле таныштыҡ бер республиканың беренсе президентының тормош юлы һәм эше менән, шуға күрә һәм ситтә тороп ҡалмайыҡ белмәнек тип. Шуға күрә әйттеләр бит инде. Өфө тормошона ныҡ яҡындан үҙ эшендә ныҡ шөғөлләндем ти Уфаның әйттеләр бит. Уфаның мэры минән президенттан айырым торорға тейеш түгел ти. Шуға күрә иң төп бурыстарҙың береһе беҙҙең Өфөнөң йөрөү йүнәлешен үҙгәртеү тине. Шуға күрә бөгөнгө көндә Өфө ҡалаһында урынлашҡан беҙҙең Салауат Юлаев проспекты шул Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов әйткән һүҙҙәр менән төҙөкләндереп, бөгөнгө көндә унда тығындар юҡ. Шуға күрә уйлау буйынса Өфөлә йәшәүселәргә ныҡ уңайлы тыуҙыра ти. Шунан һуң беҙ алдан һөйләшеп ҡуйыу буйынса бына хәҙер ҡәҙерле уҡыусылар һәм тәрбиәселәр, уҡытыусылар, беҙ алдан һөйләшкәйнек, шулай итеп беҙҙең Башҡортостандың беренсе президентының 90 йыллыҡ юбилейы яҡынлы ошондай шиғыр конкурсы үткәрергә тип. Шуға күрә кемдәр сығыш яһаясаҡ, ошонда уртаға микрофон эргәһенә килгән ваҡытта беҙҙең жюри ағзалары бар бында. Шуға күрә сыҡҡан ваҡытта исем шәрифтәрегеҙҙе әйтергә онотмағыҙ. Улар һеҙҙе исем шәрифтәр буйынса билдәләп, аҙаҡтан һығымта яһаясаҡтар. Шуға күрә кемдәр беренсе, әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, бында микрофонның эргәһенә. Ҡул сабайыҡтар, хөрмәтле уҡыусылар, рәхим итегеҙ бында. Микрофон тапҡырына исем шәрифеңде әйтергә онотма, яме? Нисәнсе класс, исемеңде әйтһәң, бигерәк яҡшы була. Тыңлайыҡтар. Мин Тимирова Гүзәл, миңә 14 йәш, 1-нсе класста уҡыйым. Тыуған яғым, ниндәй гүзәл тыуған яғым, минең изге төйәгем, илем тиеп ярһып тибә, көскәй генә йөрәгем. Һоҡланамын ҡая ташлы, ғорур бейек тауыңа, ҡайҙа ғына йөрөһәм дә, күңел һине һағына. Урман ҡырым шишмәләрең, томбойоҡло күлдәрең, ҡурай моңоң күңелдәрең, Иркендермәй кемдәрҙең, аяҙ булһын зәңгәр күгең, тыныс атһын таңдарың, тыуған яғым һинең өсөн, бағышланып йырҙарым. Ҙур рәхмәт, ҡул сабайыҡтар, хөрмәтле дуҫтар. Берәү генә ҡатнашыусы менән, ҡайҙа ҡалғандар? Юҡмы ни башҡалар? Шулай уҡ, әгәр ҙә мөмкинсек була, телефондан сығып. Телефон алып кем? Кем сыға, әйҙәгеҙ? Оялмағыҙ, әйҙәгеҙ. Мин бит оялмай ултырам һеҙҙең алдында, әйҙәгеҙ, һеҙ ҙә оялмағыҙ, сығығыҙ бында. Бына һеҙгә бында аҙаҡтан иҫтәлекле дипломдар тапшырылса, шуға күрә рәхим итегеҙ уртаға. Шундай-шундай кисәләр, иҫтәлек кисәһендә Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимовтың 90 йәшлек хәтер кисәһенә барып, шиғыр ятлап тороп, диплом алып ҡайттым тигән һүҙ булһын. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, дуҫтар. Бында барыбыҙ ҙа үҙебеҙҙекеләр, рәхим итегеҙ. Әйҙәгеҙ. Ҡул сабайыҡтар. Мин Йортбакова Нәбизә, 7-нсе класс уҡыусыһы. Мортаза олатайға Лариса Абдуллина. Ул ауылда үҫкән малай, шуға ерҙе яратҡан, эшләгән һәр бер урынында кешегә эш таратҡан. Алыҫ Бөрйән ауылынан Өфөгә бик тиҙ килә. Мортаза олатайыбыҙ беҙгә юл һалған, беләм. Хәҙер газ менән туҡлана, утын ашаған мейес. Беҙ уға йылы өсөн дә рәхмәт әйтергә тейеш. Мортаза тигән малайҙар хәҙер бик күп илемдә. Олатайға рәхмәт һүҙе бөтәбеҙҙең теленән. Мәктәптәргә ишек асты ватаның төбәгендә. Ҙурҙан ҙур йөрәгендә. Ҙурҙан ҙур йөрәгендә. Ҙур рәхмәт, Наргизә. Афарин. Ныграк кул сабалар инде, бигрәк матур шигырь ятланды. Бая әйтеп киткән информацияне дәлилләне шигыре буенча әйттеләр бит, Башкортостан Республикасының һәрбер авылына тиерлек безнең Мортаза Гобәйдулла улы Рәхимов президент булган вакытта газ үткәрелгән, безнең Зәңгәр авылы шуңа күрә шигырьдә яңадан әйтелеп кителде. Артабан әйдәгез, рәхим итегез, оялмагыз, оялмагыз, сыгыз, әйдәгез. Монда барыгыз да үзебезнекеләр, әйдәгез, сыгыз. Шундай матур вакыйга булган вакытта әйдәгез, сыгыз. Бүгенге көндә бөтен республика буенча хәтер кисәге үткәрелә. Шуңа күрә рәхим итегез, әйдәгез. Кем сыганда, әйдәгез. Кызлар оялмагыз, егетләр. Әйдәгез, әйдәгез, сыгыз. Сык, сык, әйдә, кил. Оялма, куркма. Көтеп тор, иң беренче һиңа кул сапсыннар. Кул сабайык әле, әйдәгез. Дәртләндереп. Әйдә башла. Мин Ишмурзина Әдилә, бишенче А класс укучысы. Лариса Абдуллина, Мортаза олатай. Ул авылда үскән малай, шуга йөрде яраткан, эшләгән һәрбер урында кешегә эш тараткан. Алып Бөрьян авылыннан Өфегә бик тиз киләм. Мортаза олатаебыз безгә ул һалган, беләм. Хәзер газ менән туклана, утын ашаган мөеш. Без уга елы өчен дә рәхмәт әйтергә тиеш. Мортаза дигән малайлар хәзер бик күп илендә, олатайга рәхмәт һүзе бөтәбезнең телендә. Мәктәп, мәктәпләрдә ишек асты. Ватанның төбәгендә кескәй башкорт булды уның зурдан-зур йөрәгендә. Зур рәхмәт бу сабаклар. Икеләтә газ үткәрү мәсьәләсе буенча чыгыр булды димәк. Кемнәр тагы? Әйдә сыр. Кул сабаек тагы. Мин Хасанова Гүзәл, 8 Б класс укучысы. Бер авылда, күгәрчен янында туып үскән бер егет Мортаза. Бар гомерен багышлап халкына, башкорт илен җитәкләй Мортаза. Эх, Мортаза агай, һезгә бүген бөтә дөнья карай. Кыенлыкларга әйдә бирешмәй, ышанабыз тик һезгә. Зур рәхмәт, бигрәк матур шигырь. Ә менә тагы бармы? Якташлар, кем? Әйдәгез, рәхим итегез уртага. Һин, Эльвира, әйдә син. Нигә кул сапмай, кул салаяк әйдәгез. Хөрмәтле жюри әгъзалары, безнең алдарда Баймак лицей интернатының унынчы Б классыһы Гайзина Ильвина. Ил ағаһы, шағир Рәис теләк язғанса, һин халыҡтың атаһыһың, һин халыҡтың улыһың. Илдәреңдә, иңдәреңдә ил яҙмышы, ил теҙгене ҡулыңда, һин халыҡтың батшаһыһың, һин халыҡтың ҡолһоң да. Әйтерһең дә, тамыр йәй илгә имәндәй, бөркөттәй үргә талпын, һин үҙ халҡыңды ташлама, ташламаҫ һине халҡың. Буйыңға ашһын буйҙарың, сәфәрҙәрең уң булһын, һин үҙ халҡыңды ташлама, ташламаҫ һине халҡың. Игътибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Игътибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Бигерәк матур. Үҙ халҡыңды ташлама, ташламаҫ һине халҡың ти. Бармы тағы беҙҙең урта? Ҡатнашыусылар, әйҙәгеҙ рәхим итегеҙ. Шайморатов формаһында ултырған егеттәр беҙҙең ятламаймы ничек? Шундай матур форма кейеп алғандар, ҡарағыҙ әле. Юҡмы ни? Әйҙә. Ныҡ был серьезный егеткә оҡшаған. Мин Исәнов Адриан, алтынсы Ш классы укучысы. Атай салдың, бөтә моң-зарларын үҙ йөрәге аша үткәргән. Милли бәсен, милли дәрәҗәһен көс, тир түгеп, эштә күтәргән. Һай ардаклы, ажар, ил агаһы, Мортазалар дигән каһарман. Ул бит туган җиргә, кот өстәргә, асыл шәхес булып яралган. Сау Мәскәүнең төрле кысымына, басымына каршы торырлык, кот осырлык, кот осырлык хәтәр сафтарда ла күк Уралга терәк булырлык, көчле рухлы, кыю ил башлыгы Мортазалар дигән азамат. Уның йөрәгендә мәңге терләр олатайлардан калган аманат. Дөрес юлдарыннан тайпылмас ул, намусына кылмас хыянат. Һай, афарин, ҡул сабайыҡтар. Бармы тағы ҡатнашыусылар? Әйҙә сыҡ. Мин Байғужин Рифат, етенсе классы, етенсе классы уҡыусыһы. Лариса Абдуллина, Мортаза олатай. Ул ауылында үҫкән малай. Туған ерҙе яратҡан, эшләгән һәр бер урында кешегә эш таратҡан. Алыҫ Бөрйән ауылынан Өфөгә бик тиҙ килә. Мортаза олатайыбыҙ беҙгә юл һалған. Беләм, хәҙер газ менән туҡлана, утын ашаған мейес. Беҙ уға йылы өсөн дә рәхмәт әйтергә тейеш. Мортаза тигән малайҙар хәҙер бик күп илемдә. Олатайға рәхмәт һүҙе бөтәбеҙҙең телендә. Мәктәптәргә ишек асты Ватаным төбәгендә. Кескәй башҡорт булды уның ҙурҙан-ҙур йөрәгендә. Ҙур рәхмәт. Нығыраҡ ҡул сабайыҡтар, хөрмәтле беҙҙең ҡатнашыусылар. Ҙур рәхмәт. Тамаммы шунан? Бармы тағы беҙҙең ҡатнашыусылар? Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Мин Муталова Нәзирә, шестой А, шестой Б класс уҡыусыһы. Мортаз олатай. Ул ауылында үҫкән малай, шуға ерҙе яратҡан, эшләгән һәрбер урынында кешегә эш таратҡан. Алыҫ Бөрйән ауылынан Өфөгә бик тиҙ килә. Мортаза олатайыбыҙ беҙгә юл һалған беләм. Хәҙер газ менән туҡлана, утын ашаған мейес. Беҙ уға йылы өсөн дә рәхмәт әйтергә тейеш. Мортаза тигән малайҙар хәҙер бик күп илемдә. Олатайға рәхмәт һүҙе бөтәбеҙҙең телендә. Мәктәптәргә ишек асты Ватаным төбәгендә. Көскә башҡорт булды уның ҙурҙан-ҙур йөрәгендә. Ҙур рәхмәт. Бармы тағы ҡатнашыусылар? Ҙур рәхмәт һеҙҙең уҡыған шиғырҙар өсөн, барығыҙға ла ятлаған өсөн ҙур рәхмәт. Шулай дип әйттеләр бит инде, һәрбер беҙҙең исеме Мортаза исеме ныҡ популяр булып киткән шул ваҡытта дигән. Шул хәтлем беҙҙең Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимовты Башҡортостан халҡы яратҡан, шуға ул президент булған ваҡытта балаларға ла шул ваҡытта статистика буйынса Мортаза тигән исем ныҡ күп ҡушылған икән. Шул ваҡыттың дәүерен ҡараған хәлдә хәҙер республика урамдары буйлап Мортазалар күп атлап йөрөйҙөр дип уйлайым. Шул шиғырҙың юлдарына күҙ һалһаҡ, унда зәңгәр ягулыҡ үткәргән, мәктәптәргә юл асҡан, һәрбер ергә юл һалған тигән. Ул әйткән һүҙҙәр бары ла дөрөҫ дип уйлайым. Сөнки Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов һалған юлдар бөгөнгө көндә Баймаҡ районында ла уйлаған ваҡытта ул шул ваҡытта эшләгәндә беҙҙең күрше өлкәләр ҙә хатта көнләшеп ҡарап ултырған ти, беҙҙең юлдарҙың шул хәтлем төҙөклө булыуына, биналарҙың күпләп асылыуына, төрлө-төрлө беҙҙең асыштар булыуына хатта күрше өлкәләр ҙә көнләшеп торғандар ти. Шуға күрә беҙҙең жюри ағзаларына әлеге ваҡытта беҙҙең конкурсанттарҙы баһаларға әҙерәк кенә ваҡыт бирәйек тә. Һәм хөрмәтле уҡыусылар, һеҙгә ошондай иң төп һорауларҙың береһе: бөгөнгө көндә беҙҙең Башҡортостан Республикаһында Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимовтың исемен мәңгеләштереү буйынса ниндәй эштәр алып барыла икән? Әйҙәгеҙ, һорау һеҙгә. Бына бөгөнгө көндә хатта интернет селтәрҙә хәҙерге ваҡытта ныҡ беҙгә яҡын, шуға күрә унан да һеҙ ишеткәнегеҙҙер инде. Хатта бөгөнгө көн мәнбәйләре һәм алдағы һәм үткән көндәр мәнбәйләре ниндәй эштәр алып барыла икән беҙҙең Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов исемен мәңгеләштереү буйынса, республика буйынса. Оялмағыҙ, әйҙәгеҙ, аралашып ултырайыҡ та. Ниндәй эштәр эшләнә икән? Мәңгеләштереү эштәре буйынса, әгәр ҙә аңламаһағыҙ, ул да булһа беҙҙең, йә булмаһа иҫтәлекле урындар асыу, таҡтаташтар, йә булмаһа һәйкәлдәр асыу, шундайыраҡ эштәр. Йә булмаһа китап яҙыу, кинофильм төшөрөү һымағыраҡ эштәр беҙҙең республикала Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов буйынса башҡарыла микән, юҡ микән? Кем яуап бирә? Бына шуны тороп тороп әйтә лә, аяғына баҫып та ҡысҡырып тороп әйт шуны, ҡалғандар ишетһендәр. Бына бөгөнгө көндә шулай бит? Ә ни өсөн бөгөнгө көндә ул шуннан? Ни өсөн бөгөнгө көндә асҡандар икән шул бөгөнгө һәйкәлде? Өфө ҡалаһында тантаналы рәүештә, хөрмәтле уҡыусылар, бөгөнгө көндә Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимовҡа бағышланған һәйкәл асылды беҙҙең паркта, шулай бит? Ни өсөн бөгөнгө көндә икән? Тыуған көне, хөрмәтле укучылар, тап бүгенге көндә менә без бүген үткәреп утырган хәтер кисәһендә 90 яше бүгенге көндә безнең президентка тулган булыр, әгәр дә ул тере булган хәлдә. Шуңа күрә бүгенге көндә шул символик рәвештә безнең Өфе каласында уның истәлегенә һәйкәл асылды. Һеҙ күргәнһегеҙ барығыҙ да, интернет селтәрендә контактта утырабыҙ бит әле. Һорап тора түгел, утырабыҙ инде. Шуңа күрә күрдегезме шундай яңалыҡтарҙы тантаналы рәүештә безнең президентка шуны астылар. Әгәр дә Өфе калаһында вакытыгыз булган хәлдә, һичшикһез шул һәйкәлне барып карарга тырышыгыз, яме. Чөнки ул һеҙҙең күҙ менән ҡараған ваҡытта итегеҙҙә ҡаласаҡ. Уны һичшикһез барып карарга тура киләсәк. Һәм тагы ла ниндәйрәк эшләр башкарыла икән безнең шундай бөек шәхесне иҫтә калдырыу мәсьәләһе буенча. Артта утырган егетләр йоклап баралар шикелле егетләр. Егетләр хәлләр дисәк, артта кала. Информация барып җитәме егетләр? Берәү дә каршы итмәй, значит, барып җитми. Хәзер менә монда минем кагызга язылган мәсьәлә буенча һездә укып китәм. Шуңа күрә беренчеләрдән булып һезнең белгән, шул безнең онытмаска кирәк булачак, безнең һәйкәл асылу һәм билгеле башкорт язучысы Салават Юлаев исемендәге дәүләт премияһе лауреаты Галим Хисамов Мортаза Рәхимов дигән яңы документаль роман язган. Әсәрнең авторы үзе дә 1990 нчы һәм 2000 нче еллардагы төп вакыйгаларда катнашкан булган икән. Шул безнең республиканың барлыкка килгән вакытында ул үзе шаһит булган диләр. 1994 һәм 1998 нче елларда матбугат министры вазыйфаһында эшләгән. Мортаза Рәхимов романы зур әдәби проектның башы гына диләр. Уның әле азагы булырга тиеш. Яңарак булган тарихыбызның вакыйгалары һәм төп геройлары турында әсәрләр серияһенең сак әзерләй башлаган вакыты гына. Шуңа күрә, әгәр дә безнең китапханаларга шул китап килеп эләкһә, һичшикһез алып укырга тырышыгыз. 7 февраль көне, исемең дә әйткән кебек исемең синең? Әйе. Кем? Менә Лилиянең әйтүе буенча тап бүгенге көндә 7 февральдә Башкортостанның тәүге президенты Мортаза Рәхимовның тууына 90 ел тулу уңаеннан Өфедә Башкортостан дәүләт җыелышы корылтай каршында уга һәйкәл асылган. 7 февральдә башкалабыз Мортаза Рәхимов яшәгән һәм эшләгән ике йортта Энгельс һәм 1 май урамнарында мемориаль тактаташ асу планлаштырыла. Тактаташ нимә икәнен беләгезме, хөрмәтле укучылар? Ул безнең шундай күренекле шәхесләргә, я бина, я булмаһа ошындай безнең мәдәният йортларына, культура йортларына, я булмаһа улар яшәгән йортларның стенаһына шундай тактаташ элеп куялар. Ул шәхес шунда эшләгән, шунда яшәгән, шунда иҗат иткән дигән. Менә безнең ошындай хакимият йортының эргәһен ситен караһагыз, чыршының төбендә безнең күп кенә Баймак районының сыккан шәхесләрдә тактаташлар асалган. Күргәнегез бармы шуны? Вакытыгыз булһа, үтеп карарга тырышыгыз, яме? Шуннан һуң безнең Мортаза Рәхимовның исеме өченче башкорт республика гимназия-интернатына һәм Морат авылында урнашкан башкорт гимназияһенә бирелгән икән. Уның тыуган авылында Күгәс районы Тәвәкәлдә музей барлыкка килә дигән әлеге вакытта шундай планнар бар. Шуңа күрә, Алла бирһә, алдагы тормышта безнең барып карарга форсат булачак. Шулай итеп, дөйемләштереп әйткәндә, безнең президентыбыз Мортаза Гобәйдулла Рәхимовның истәлеге бездә яшәячәк, Алла бирһә, һәм ул мөгаен да югалмас. Гөлнара, ишеге тамаммы? И, нимәгә? Ә ише берәү иде әле. Көтәйек, Алла булас. Шуннан соң әйттек бит инде баягы безнең Мортаза Гобәйдулла Рәхимовның әйткән эшләре эшләгән эшләренә баһа яңа вакытта бүгенге көндә без телевизор экраннарыннан карап барабыз Салават Юлаев безнең хоккей командасы буенча. Күргәнегез бардыр, кемдер монда спорт буенча көярмәннәр, егетләр. Хоккейны карап барабызмы? Карайыгыз да малай. Карайык. Мин үзем карамыйм, шуңа җирдән карыйм. Шуңа күрә уйлау буенча бүгенге көндә Салават Юлаев ничәнче урында бара? Өченче урында бара. Ярар, уныһы ул хәтле үк түгел. Шуңа күрә уйлап караганда безнең хоккей команда шул безнең Мортаза Рәхимов вакытында Юрий Гагарин исемендәге кубокка лаек булды бит инде. Континенталь хоккей лигасында шуннан соң ана шул безнең Хоккей командаһын булдырыу, шуның эшен алып барыу буйынса беҙҙең президентыбыҙҙың эше иң һуңғыларҙан түгел. Ул шул беҙҙең милли команданы аяҡҡа баҫтырыусы, алып барыусы кешеләрҙең береһе була икән. Һәм әйткәндәй, бөгөнгө көндә хәҙер ул беҙҙең Урал фонды юҡҡа сыҡты тип әйтергә лә мөмкин. Мортаза Ғөбәйҙулла Рәхимов беҙҙең президент вазифаһын бушатҡаннан һуң Рәсәй Федерацияһында иң ҙур хәйриә фонды Урал фондының етәксеһе булып эшләй һәм аҙаҡтан инде ул эште ҡалдыра. Ә инде Урал хәйриә фонды беҙҙең республика буйынса тиҫтәләрсә мәҙәниәт, һаулыҡ һаҡлау, мәғариф, спорт ҡоролмаларын төҙөкләндереү һәм төҙөү буйынса эштәр алып бара. Шулай булдымы? Хөрмәтле укучылар, беҙҙең жюри ағзаларына һүҙ бирәйек тә, яңы ғына беҙҙең үткәрелгән конкурста улар хәҙер һығымта яһап китәләр. Ҡул сабайыҡтар беҙҙең жюри ағзаларына. Хөрмәтле беҙҙең тәрбиәселәр, ҡәҙерле уҡыусылар, бөгөн шундай иҫтәлекле көн, ысынлап та беҙҙең республикабыҙҙың тәүге президентының тыуыуына 90 йыл. Ошо айҡанлы беҙҙең ошо залда ошондай иҫтәлекле дата уңайынан Илдең даны иленән, халҡы менән еренән тип аталған шиғыр конкурсы үтеп китте. Һеҙ бөтәгеҙ ҙә ошо конкурстың шаһиттары булдығыҙ. Һәм жюри булараҡ беҙ шундай һығымтаға килдек. Беренсе әүҙем ҡатнашыусы өсөн Муталова Нәзирә бүләкләнә. Шулай уҡ ошо шиғыр бәйгеһендә әүҙем ҡатнашҡаны өсөн Байғужин Рифат бүләкләнә. Шулай уҡ әүҙем ҡатнашҡаны өсөн Ишмуллина Әдилә бүләкләнә. Әүҙем ҡатнашҡаны өсөн Йортбәкова Нәргизә бүләкләнә. Шулай уҡ ошо бәйгелә әүҙем ҡатнашҡаны өсөн Биктимерова Гүзәл бүләкләнә. Һәм иң тулҡынландырғыс мәл Мортаза Рәхимовтың тыуыуына 90 йыл айҡанлы ҡала кимәлендә уҙғарылған шиғыр бәйгеһендә өсөнсө урын яулаусы Хәсәнова Айгүзәл бүләкләнә. Шиғыр бәйгеһендә икенсе урын яулаусы Иҫәнов Батырйән бүләкләнә. Һәм беҙҙең ошо шундай матур бәйгелә беренсе урын яулаусы Ғазина Ильвина бүләкләнә. Әйҙә, ихлас алҡыштар менән ҡаршылайыҡ. Ҙур рәхмәт беҙҙең бәйгелә ҡатнашыуығыҙға. Һәр ваҡыт шундай рухлы, аҡыллы, тырыш балалар булып ҡалығыҙ. Беҙҙең жюри ағзаларына ҙур рәхмәт белдереп ҡул сабайыҡтар, хөрмәтле уҡыусылар. Кемдәр бында еңгәндәр, бөгөнгө көндә ошо дипломдар алғандар, һеҙгә ҙур рәхмәт ҡатнашҡанығыҙ өсөн. Шулай итеп, әйткәндәй, беҙҙең бөгөнгө көндә әйтелгән шәхес буйынса беҙҙең беренсе президентыбыҙ Мортаза Ғөбәйҙулла улын иҫләрлек барлыҡ беҙҙең эштәр эшләнгән тип әйтергә мөмкин. Шуға күрә һәйкәл дә асылды, китап та яҙылды. Уның буйынса төрлө эштәр алып барыла, тикшереү эштәре. Шуға күрә уйлау буйынса, хөрмәтле уҡыусылар, ошо урында беҙҙең күренекле шәхесебеҙҙе аяғүрә баҫып, бер минутлыҡ тынлыҡ менән һеҙҙең өсөн, хөрмәтле беҙҙең катнашыусылар, Сураш вокаль ансамбле башҡарыуында Дуҫтар китә. Елдар үтә, күңел үтә, дуҫтар юғала. Мәңгелеккә, баҡыйлыҡҡа улар юл ала бара. Шатлыҡ та бар, һағыш та, якты көн уята, бирешмәҫкә ҡағышҡа. Көтә төрлө, шатлыҡ та бар, һағыш та, якты көн уята, бирешмәҫкә ҡағышҡа. Беҙ инде хәҙер күп түгел, беҙ барабыҙ генә. Дуҫтар китә күңелдәрҙән, ҡала хәтирә генә. Көтә төрлө, шатлыҡ та бар, һағыш та, якты төш уята, бирешмәҫкә ҡағышҡа. Көтә төрлө, шатлыҡ та бар, һағыш та, якты төш уята, бирешмәҫкә ҡағышҡа. Якты төш уята, бирешмәҫкә ҡағышҡа. Көтмәҫ кеүек тойолһа ла, барыһы ла үтә икән. Күңелдәрҙән ҡала хәтирә генә. Көтә төрлө, шатлыҡ та бар, һағыш та, якты төш уята, бирешмәҫкә ҡағышҡа. Көтә төрлө, шатлыҡ та бар, һағыш та, якты төш уята, бирешмәҫкә ҡағышҡа. Якты төш уята, бирешмәҫкә ҡағышҡа. Якты төш уята, бирешмәҫкә ҡағышҡа. Сураш ир-егетләр вокаль ансамбле етәксеһе Руслан Тимербулатов. Хөрмәтле дуҫлар, бөгөнгө көндә беҙҙең ҡатнашыусылар Баласаға аслыҡ ялангаслыҡ үтеүгә ҡарамаҫтан, тырышып уҡып, башҡорттар араһында һирәктәрҙән булып нефтсе һөнәрен үҙләштереп, Өфө нефть заводында иң түбән вазифала эш башлап, директор вазифаһына барып етеүсе, аҙаҡтан инде беҙҙең Башҡортостан Республикаһының беренсе президенты булып китеүсе Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов улының тормошо һеҙҙең бөгөнгө көндә өлгө булып тора. Шуға күрә беҙҙең бөгөнгө ошо кисә һеҙгә шундай теләк инде яңғыраясаҡ. Именлектә, һаулыҡта һеҙгә ныҡ тырышып уҡырға ла уҡырға. Һәм артабан да инде Алла бирһә, ҙур үҙҙәрҙе яуларға яҙһын, хөрмәтле уҡыусылар. Һәм әйткәндәй, беҙҙең президентыбыҙҙың иң яратҡан һүҙҙәренең береһе ул да булһа беҙҙең күберәк эшләргә кәрәк. Эш менән булышҡанда кешенең юл уйнарға ваҡыты ҡалмай, ти. Бөгөнгө кисәлә ҡатнашҡанығыҙ өсөн, хөрмәтле уҡыусылар һәм уҡытыусылар, тәрбиәселәр, һеҙгә ҙур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Алла бирһә, киләһе осрашҡанға тиклем һау булып тороғоҙ.